Ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas berngi si sendah. Enggo ka kita banci er-PA Mamre alu live streaming i bas gereja enda. Jadina bujur kami kataken man bandu senina kami Mamre si i rumah, si mengikuti acara PA Mamre secara live, bage pe i ja ia ringan, enggo banci sibenaken PA Mamreta, bage ka pe bujur kami kataken man bandu pandita kami si maba renungen kari i bas PA Mamre alu live streaming enda. E makana, sipuji ka kitab ende-endenta nomor 285 ayat 1 seh 2, 289 nomor ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras organis. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kam si ninggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Leng atena ka pernusu, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kam si ninggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. E makana ope lenga sibenaken kebaktianta ertoto kita. O Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Enggo ka iarak-arakndu kami mulai pagi-pagi seh ngasa berngi enda, enggo ka berekenndu man kami kesehaten, bage pe keselamaten, bage pe keriahen man kami sekalak-sekalak kerina anak-anakndu Mamre. I jenda ertoto kami man bandu, Tuhan, ate kami membahas sebagian isi firman-Mu i bas berngi si sendah enda. E makana erpengarapen kami, gelah susurkenndulah KesahNdu si Badia man kami sekalak-sekalak, gelah banci ipakeken kami kataNdu e i bas kegeluhen kami tep-tep wari bagi si ngena ateNdu. Melala pemindon kami, Tuhan, tapi beluhen Kam meriasan kami mindo. Toto kami, endesken kami man bandu arah AnakNdu, Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, enda reh Morianta i bas PA ta live streaming enda, kai nge ertina? Enda man bandu kam Mamre kami, pas kali bas wari sendah, tanggal 26 bulan 8, ulang tahunndu Mamre. Ucapken kami selamat tahun, panjang umur, sehat-sehat kam kerina. Guna si e, ibereken kami roti man bandu, embusndu si 25 tahun e. Jadi nari pudi semakin dewasa kiniteken, bage pe makin dewasa i bas kerinana. Ayo. Embus. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Langai panjang umurna. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang mulia. Ia enggo banci tiup lilinna. Kai. Tepuk. Iya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuena, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, lalu bagikan sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kue sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Kulit sendok nih lagi. Nah, ya. Apa saja, apa namanya? Secara formalitas. Ya, bujur kami kataken man bandu, Moria kami, si enggo erbahanna surprise man Mamre Runggun, i bas umur Mamre si lit 25 tahun i bas tahun 2020 enda. Jadina pengarapen kami, Mamre, i bas iberekenndu kado ulang tahun man kami, Mamre, aturna kami, Mamre, adi biasana ndai lit la begiken kami katandu. Jadina ibegiken kami, ntah kurang akapndu sikapna banci iperobah kami kelakuan kami bagi si kari ibahasta. Si bas PA Mamreta i bas berngi si sendah. Jadina arapen kami, kami Mamre, la terbalas kami kai si bahanndu e. Cuman erkite terpaksa ka tahun si reh, mungkin kami lanai ka keri pengurus. Berarti tetap ibereken kami yang terbaik man Moria Runggun Delitua. I bas ulang tahun kena keri Moria, kami pe sengketi kami ka kena. Nah, kuakap koordinator perlu kang tambahina sitik e. Nah, Cukup, ya. Bujur. Bujur. Lanjutken kena ya, PA Mamre kena. Gundari masuk kita ku PA Mamreta i bas berngi si sendah, emkap ngoge kata Dibata si ibuat i bas 1 Jakup, kitab Jakup 1 ayat 2 seh 8. Bagenda katana, kiniteken dingen kepentaren. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam. Sebab ietehndu, adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengendu, serta maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto aku arus tek, ola monce-monce. Kalak si monce-monce bali kap ras gelumbang i lawit si ibentukken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si ibahanna. E maka, la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Si bage me ogenta, iendesken kami man bandu pandita kami. Sentabi, rende ka kita lebe i bas Kitab Ende-enden nomor 222, ayat 1 seh 2, ibabai song leader ras organis. Kenca percuban, Tuhan Yesus si nkelinisa, tambah tindih kinisa, minter pindo gegebana. Tuhan Yesus si nkelinisa, bas kerina dampetkuta, minter pindo gegebana, susah ntah senang ia. Babang paksa gulung, Tuhan Yesus si nkelinisa, gelah ukur las laku, minter pindo gege. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, iberekenNdu kesempaten man kami anak-anakNdu Mamre, guna erbahan PA Mamre i bas berngi enda, sekaligus iberekenNdu keriahen man kami i ja Moria, ibereken kejuten man kami Mamre ngataken selamat ulang tahun. Si enda Tuhan kerina pasu-pasuNdu isehkenNdu nandangi kami. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa. Genduari orati kami, ate kami kataNdu. Si enda pe Kam si nuankenca ku bas pusuh ras ukur kami kerina, maka banci pe tambah-tambah pengertin kami, kiniteken kami, i bas kami ersembah nandangi Kam. Enda isehken kami man baNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi, man banta kita kerina Mamre, pertama lebe, sikataken lebe man banta kita kerina Mamre, selamat ulang tahun. Enda ulang tahunta si 25. Jadi, i bas umurta enggo 25 tahun, tentu enggo melala nge enda si hadapi perbeben, percuban, ntah pe rungga-runggana i bas kegeluhenta pe selaku Mamre i tengah-tengah gereja Tuhan, bage pe i tengah-tengah jabuta. Jadi bagi enggo si nioge kita ndai i bas kitab Jakup 1 ayat 2 seh ayat 8, labo dalih si enda sioge sekali nari mulihi. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam. Sebab itehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengendu serta maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata, si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto harus tek. Ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras galumbang i lawit si ibentuken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna. La ia ngasup muat keputusen i bas kerina si ibahanna, e maka la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Jadi man banta kita kerina, senina-senina Mamre, i japa pe kita tading, maka enda Jakup ngatakenca man banta, gelah min kita ngejapken kesangapen adi lit percuban e reh man banta. Bagi enggo sieteh kerina, anak sekolah e pe harus nge enda ujian nge enda lebe, maka ia naik kelas. Bage pe umpamana adi ndatken dahin, ntah pe posisi jabaten i bas sada-sada instansi, ntah pe ingan pendahin, rusur ikataken ada tesnya loh. E makana ites nge lebe, ujian lebe i bas si e. E maka hasil ujian e turut menentuken apakah dia lulus atau tidak, apakah dia naik kelas atau tidak. Seh maka i bas hasil ujian ndai, carana ngikuti ujian ndai pe turut menentuken nilai si nialokenna. Bage pe kinitekenta, bagi nina Jakup enda. E maka kinitekenta pe selaku anak-anak Dibata, terlebih selaku Mamre, kepeken harus ka nge enda ngalami erbage-bage percuban. Seh maka i bas ngalami erbage-bage percuban e, teridah tuhu-tuhu kinitekenta e. Payo kinitekenta e tulen, payo nge kinitekenta e paguh ntah lang i bas si e kerina. E maka Jakup jenda banci ngatakenca, arah kita ngenanami perbeben-perbeben e nge i bas kita ndalani kegeluhenta, arah kita ngalaken erbage-bage percuban si reh ngkenai kita, tapi nandangi kita, je semakin nyata kinitekenta e man Tuhan Dibata. Je semakin teridah uga tuhu-tuhuna kinitekenta nandangi Tuhan Dibata. Sebab ikatakenna, i bas kita tahan, i bas ngalami percuban-percuban si reh nandangi kita, enda mengakibatken kita jadi kalak megenggeng. I bas megenggeng kita, i bas ndalani kegeluhenta menghadapi percuban e, i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, je tuhu-tuhu teridah maka kita tetap ersembah dingen muji ras muliaken Tuhan Dibata, i bas si ugapana pe, i bas kotori paksa pe, terlebih i bas kerina dampar kegeluhenta. Contohna, e me si idah, e me Job. Job, i bas ia erkemalangen dingen erkiniteken man Tuhan Dibata, iakui Tuhan Dibata. Maka ia erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Tapi Iblis ngatakenca ia erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, perban lit kerinana i bas ia. E maka ikataken Iblis gelah min ia ikenai percuban-percuban. E makana guna membuktiken bahwa Job tuhu-tuhu kalak si tuhu-tuhu erkemalangen dingen kiniteken nandangi Tuhan Dibata i bas kerina dampar kegeluhenna, Dibata mereken ijin man Iblis guna ncubai ia. Teridah i bas buena perbeben si idapi Job, termasuk i bas sakitna daging kulana, bage pe i bas teman-temanna nari, bage pe i bas dampar kegeluhenna si tempa-tempa menyudutken ia i bas sangana ia ngejapken kinisuin pe, Job la pernah nilah i bas Dibata nari. Seh maka je ikatakenna, "Genduari enggo tangkas kuidah uga belinna kuasa Dibata e." Jadi enda jelas idah. Maka contoh i bas ngalaken erbage-bage percuban e, semakin nyata kiniteken e i bas ia tetap megenggeng. Bagem kita pe ipersingeti i bas PA Mamre enda. Gelah ola kenca reh kenca percuban nandangi kita, i bas kita ndalani kegeluhenta e, mis kita putus asa. Mis kita merasa lemah. Ntah pe mis kita kote i bas si e. Tidak mau i bas ndalani kegeluhen enda untuk melanjutken kegeluhen i bas situasi ndalani kegeluhen enda. Seh maka melala i bas situasi Mamre menghadapi percuban e, enggo dia menjadi pesimis. Oke, pesimis, putus asa. Tapi kita enda ipersingeti man banta kita kerina, gelah kita tetap semangat, tetap bersukacita, aminna pe lit perbeben-perbeben i bas ndalani kegeluhenta, i bas ndalani kegeluhen enda. Sebab ini waktunya akan nyata kinitekenku si paguh nandangi Tuhan Dibata. Enda paksana, maka tuhu-tuhu teridah bahwa tetap aku erkiniteken dingen erkemalangen man Tuhan Dibata. Jadi, percuban-percuban si reh nandangi kita e, itu adalah merupakan waktu untuk menyatakan kiniteken si paguh nandangi Tuhan Dibata. I bas kita menggenggeng, i bas kerina perbeben, tapi percuban si seh nandangi kita, enda mengakibatkan kita semakin dewasa. Engkai maka bage? Arah percuban si reh nandangi kita e, kita semakin mendapat pengertian i bas ndalani kegeluhen enda. Seh maka siangka kedungenna uga situasi-situasi si e, e maka sidat jalan keluar i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi man banta kita kerina, banci sikataken percuban-percuban si reh nandangi kita, enda banci nambahi pemeteh, nambahi pengertin, nambahi pengidahta, maka tuhu-tuhu i bas kerina dampar kegeluhenta enda, alu kuasa Tuhan Dibata tetap semani kita, kita akan semakin mampu i bas mengalaken kerina percuban i bas ndalani kegeluhen e. Jadi, contohna bagi kalak si ku juma, adi idahna umpamana sinuan-sinuanna, nuan cina umpamana, enggo mejile ibahanna kepeken keriting kang bulungna. Seh maka i bas situasi si e dia akan berpikir, engkai maka bage, kai nge enda ban tambarna, uga nge enda ban situasina. E maka kenca enggo datna i bas si e, maka kepeken, adi keriting bulungna, enda ban obatna, enda ban tambarna, seh maka kedungenna i bas situasi bage turah ka mulihi, umpamana pinakit la cina ndai, enggo tehna mis muat tambarna. Bagem kita pe i bas kita erkiniteken ngalami percuban, Kita semakin dewasa. Orang yang dewasa itu semakin mengerti. Bage. Perbedaan dewasa ras anak-anak adalah dia mengerti mana yang baik dan mana yang buruk, dan dia lebih bijaksana i bas dalani kegeluhen. Bage pe kinitekenta adi kita semakin dewasa, kita semakin mengerti untuk bertindak nuduhken kinitekenta nandangi Tuhan Dibata. E maka memang payo, i bas menghadapi percuban enda, labo banci bage-bage saja. Harus kang kita pentar i bas ndalani kegeluhen e. Jadi Salomo ngatakenca i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7, je ikatakenna, bena-bena kepentaren e me erkemalangen nandangi Tuhan. E maka i bas kita selaku Mamre si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, tek kita, maka Dibata e nge si mada kuasa, Dibata tetap si mereken kerlengkapen man banta kita kerina, alu bage i bas kerina dampar kegeluhenta, erkiniteken dingen erkemalangen nandangi Tuhan, tambah kepentarenta. E maka adi kurang siakap kepentarenta e, la banci lang mis kita ertoto mindo man Tuhan Dibata. Tek kita Dibata e nge si mada kuasa. Dibata sumber gegeh pengertin i bas ndalani kegeluhenta. Tapi man banta kita kerina, Jakup enda persingetina kang man banta. Labo kepeken banci asal mindo-mindo saja man Tuhan Dibata e. Ertoto e pe labo kepeken asal ertoto-ertoto saja, bage ia. Tapi ertoto man Tuhan Dibata harus tek. Bage ia. Dalam arti kata, bulat ukur. Yakin dan percaya bahwa apapun yang kita minta kepada Tuhan, pasti Tuhan mendengarkan. Dan apapun yang terjadi i bas kita, kita yakin dan percaya Tuhan pasti memberikan yang terbaik dan bisa mengabulkan permohonan ntah pe totota man Tuhan Dibata. E maka, la kita bercabang pemikiran, tapi tuhu-tuhu tek kita, bulat ukurta man Tuhan Dibata. Jadi, arah si e ngatakenca man banta kita kerina, semakin lama kegeluhen kita Mamre, semakin yakin dan percaya nandangi Tuhan Dibata, semaka i bas dampar kegeluhenta pe semakin ngasup kita ernalem dingen erkemalangen man Tuhan Dibata i bas kontari paksa pe. Jadi man banta kita Mamre i bas ulang tahun si 25 tahunken enda, tentu banci kita enggo tambah dewasana, tambah pengertinta, terlebih erngasupna kita nuduhkenca maka kita adalah Mamre selaku bapa i tengah jabu, e me Mamre si erdiate, Mamre erpemere. Bage ia. E maka, enda kita i bas ulang tahunta Mamre enda, erngasupna kita nuduhken kita pe selaku bapa, bage nina PA Moria ndai, selaku imam, selaku bapa i tengah-tengah jabuta, alu bage maka kita pe banci tetap megegeh dingen paguh, aminna pe melala perbeben pe kita. Jadi, man banta kita Mamre, mulai i bas berngi enda, kita PA enda, marilah, lanai lit Mamre si jungut-jungut, lanai lit Mamre si putus asa, lanai lit Mamre si merasa lemah, ntah pe tidak mampu, tetapi tetap optimis, tidak pesimis, sebab tek kita Tuhan Dibata tetap mperdiateken dingen tetap mperlengkapi kita i bas ndalani kegeluhenta, seh maka i bas kerina perbeben ntah pe percuban si seh nandangi kita e, enda si angkai, ini adalah waktunya guna menunjukkan kinitekenta semakin bercahaya i bas Tuhan Dibata. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu ipersingetindu kami selaku Mamre. Gelah kami tetap bersemangat, bersukacita, ergiah-giah i bas ndalani kegeluhen kami selaku Mamre si tetap erkiniteken nandangi Kam, aminna pe lit percuban-percuban si nderpa kami. Sebab enggo idah kami arah katandu, Bapa. Kepeken percuban enda, enda waktu guna nuduhken kiniteken kami nandangi Kam semakin bercahaya, semakin bersahaja i lebe-lebendu. Enda Tuhan, isehken kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Bujur seh sikataken man panditata si enggo mereken renungen i bas berngi si sendah. Ope kita masuk ku bas diskusi, rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 234 ayat 1 ras 2, siendeken song leader ras organis. Isa, i bas kerina kecibata, kegeluhen reh ulina, kerina lalap man bana. Rusur kami ipernas, labo kapen melemas, kami kena meligas, labo kuidah erbekas. Tuhan si ngkawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, kerina lalap man bana. Rusur kami itas-tas, lalap kuidah ertunas, kami pe ngena guas, labo sempat meculas. Tuhan si ngkawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, kerina lalap man bana. Masuk kita ku bas diskusi atau sharing. Lit dua bagenda nina. Sada, tanggal 26 Agustus, e me peringeten hari ulang tahun Mamre. Rayaken hari ulang tahun Mamre i bas sektorta ntah runggunta. Dua, tep-tep anggota Mamre erbahan sharing atau evaluasi kerna dirina bage pe anak-anak jabu. Aturken segelah pulung ras kerina anak jabu atau ndehara ras anak-anak. I bas pulung e, pindoken man ndehara ras anak-anak, segelah nuriken kerna kuga pengakapna kerna bapa sedekah enda ras i bas kai-kai si man pekenan segelah bapa reh dewasana i bas kiniteken. Bapa pe banci nuriken sura-surana si mehuli man anak-anak jabuna. Sharing atau evaluasi enda iujungi alu pertoton. Enda iserahken kami man bandu pendeta kami. Jadi, man banta kita kerina, tanggal 26 Agustus, e me peringatan HUT Mamre. Enda enggo jelas kita ngangkai kerina, tapi puji Tuhan, i bas PA Mamreta sekalenda enggo reh ndai Moria ngucapkan ulang tahun man kita Mamre. E maka sikataken bujur man Moriata, enda perhatian si enggo ituduhkenna man banta Mamre, sekaligus situhuna ada pengharapan yang besar iarapkenna man banta Mamre, gelah kita pe banci nuduhken perhatian man Moriata. I bas enda. Jadi guna ngerayaken HUT Mamre enda, iakap kami mungkin lanai banci kita ngerayaken bagi biasana pulung ras-ras bage ia, tapi banci nge enda sirayaken bas jabuta masing-masing, alu ngatakenca gelah min, ya, anak-anak, ntah pe Moriata i tengah jabu, banci min katakenna man banta, "Selamat ulang tahun Mamre," nina. Jadi, ola sipaksaken maka katakenna, tapi siberekenlah pengertian semaka turah ukurna ngatakenca bage ia. Tentu saja arah perbahanen bage pe pengeranata nandangi Moriata bage pe anak-anakta, tentu turah ukurna, "Selamat ulang tahun Mamre," nina man banta. Bage banci mungkin sidalanken i bas ulang tahunta enda. E maka man banta kita Mamre pe, i bas nomor 2 enda, kita pe nina ndai tep-tep anggota Mamre erbahan sharing ntah pe evaluasi. Kita pe selaku Mamre harus menyadari, aminna pe kita selaku bapa, selaku imam, ntah pe pemimpin bas jabu, kita Mamre pe punya kelemahan, punya kekurangan i bas ndalani kegeluhen enda. Terlebih i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Jadi man banta kita Mamre, endam waktuna kesempaten ibereken man banta, gelah kita pe ngaloken masuken-masuken i bas jabuta nari, Moriata, anak-anakta. Oke, semaka aminna pe mungkin si nikataken e la pas bagi ukurta, ntah pe la cocok bagi siakap, ya harus enda sialoken guna nambahi pengertin ras pemetehta. Oh, enda kepeken kekuranganku, nintalah bage. Enda nge kepeken maka perlu kutingkatken i bas kegeluhen enda, semaka tuhu-tuhu Mamre semakin erdiate ras erpemere i bas ndalani kegeluhenna. Nyata i bas kegeluhen Moriana bage pe anak-anakna, "Bapakku e me Mamre," nina, e bage ia. "Mamre si erdiate ras erpemere," nina. Jadi, e maka man banta kita kerina, gelah i bas ulang tahun Mamre enda, i bas PA-nta enda banci kuakap sisimpulken piga-piga, sada lebe, maka haruslah kita tetap mau mengevaluasi diri i bas dalani kegeluhen, baik i bas senang susah, terlebih pe i bas bagi ukur ras la bagi ukur, terlebih i bas kita sanga menghadapi percuban, tapi percuban si seh nandangi kita. Alu bage ngatakenca, maka kerina hal kita mampu mengambil secara positif i bas ndalani kegeluhen enda. Si la bagi ukur e pe banci kita mengidah secara positif, tidak secara negatif i bas si e. E maka, adi enggo bage perdalan kegeluhenta, kita banci megenggeng, semaka kita semakin dewasa. Mamre yang bertindak dan bersikap si positif i bas ndalani kegeluhen. Alu bage kita pe mengakui bahwa kita adalah manusia biasa yang tidak sempurna. E maka marilah kita pe tetap menerima masukan-masukan, sharing i bas anak jabuta, Moria, Mamre, mana anakta, bage pe teman-temanta si deban, alu bage kita menjadi Mamre semakin dewasa, semakin berkualitas i bas kiniteken. Enda kuakap sitik banci tambahi bas diskusita enda. Bujur. Ya, bujur sikataken man panditata. Ope masuk ku doa persembahan ras syafaat. Si buka ka Kitab Ende-endenta nomor 287, ras si pepulung persembahenta, si endeken kari ayat 1 seh 2, si babai song leader ras organis. Kune bas geluhta mara erderpa, harus jaga ula ukurta peran. Pasu-pasu Tuhan ula kal lupa, kekelengenna la kap enggo erleka. Pasu-pasuna si ingetlah, ia kap pengulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kune baban berat banca kam kote, ntah pengajuk donir banca kam boleh. Dikecibar geluh bagi la jore, tapi kiniteken ola kam moce. Pasu-pasuna si ingetlah, ia kap pengulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Mari ras kita ertoto kerna persembahan ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Enggo iberekenNdu waktu man kami, i bas kami PA Mamre, i bas berngi enda. IpersingetNdu kami, gelah kami semakin dewasa i bas kiniteken, i bas ndarami kegeluhen enda pe. Tuhan si pegegehi kami, Tuhan si pengasup kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami, seh maka tambah-tambah pengertin kami pe. Bage pe Tuhan, idah dingen igejap kami pasu-pasuNdu tetap seh nandangi kami. IberekenNdu denga kami tetap kesehaten, kejuah-juahen. Bapa, kebutuhen kami pe tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Mindo kami perkuah ateNdu, Bapa. Sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin ipepulung kami jadi persembahan kami pe. Enda banci min ialokenndu jadi persembahan si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan tetap arak-arak alu kami i bas dahin kami pe. Bage pe i bas makeken pemereNdu nandangi kami, gelah arah e pertambah-tambah kemulianNdu i tengah-tengah kegeluhen kami kerina. Ertoto kami man baNdu i bas berngi enda Tuhan, man kekelengen kami, kemahenNdu, Pertua Emeritus kami, Doktor Daud Ginting, rikut ras Nora. Tuhan, genduari enda sangana ia iopname i bas rumah sakit. Mekuah atendu Bapa, i bas si enda la lit ngasup, la lit gegeh kami, la lit pengertin kami pe i bas situasi si enda kerina. Kami hanya erpengarapen nandangi Kam, Tuhan. Alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus tek kami, emeritus kami enda banci madan i bas sakitna. Sebab kerina pinakit kalak si mate pe enggo icidahkenNdu, Tuhan kami Yesus Kristus pekekesa dingen pepalemsa pe. CidahkenNdulah Bapa kuasaNdu, cidahkenNdulah kemulianNdu pe man kekelengen kami, Pertua Emeritus Doktor Daud ras Nora enda. Semaka tuhu-tuhu pe malem kel ate kami, meriah kel ukur kami pe, i bas kesehaten emeritus kami enda pe. Tuhan, pasu-pasu keluarga pe, anak-anak si ngarak-ngarak, ntah pe i bas terbeban kerina keluarga pe kerna emeritus kami enda. Gelah banci min ia pe tetap megegeh, megenggeng, ertoto, dingen erkiniteken nandangi Kam. Bage pe kami kerina perpulungenNdu, Tuhan si mereken man kami pengertin, gelah kami pe kerina Tuhan tetap ersada arih ersada ukur, i bas kami mindo man baNdu guna kesehaten emeritus kami enda pe. Bage pe Tuhan Dibata, malem kel ate kami, kekelengen kami Nande Piralta Tarigan pe enggo irawat i bas rumah sakit, enggo mulih ka ku rumah pe. I bas perawaten i rumah enda, i bas kerna ia Tuhan ras isi jabuna tetap pasu-pasuNdu. Semaka tuhu-tuhu pe kekelengen kami Nande Piralta Tarigan enda sehat sempurna, megegeh ia, ngasup ka ia ndahiken dahin bagi arusna si enggo aturkenNdu man bana. Bage pe kekelengen kami Bapa Piralta Tarigan, gelah banci pe ia tetap sehat dingen mejuah-juah, ras anak-anak ras kempu i japa pe ia kerina. Bage pe kerna diaken kami Beru Barus enda pe tek kami Tuhan tetap si jayamsa, semaka ia pe banci sehat dingen mejuah-juah. Kekelengen kami pe Tisa Beru Sitepu, si sangana pe iopname bas rumah sakit, enda pe Tuhan si mereken gegeh man bana, gelah banci mis ia sehat dingen mejuah-juah. Bage pe kerina kami Tuhan, anak-anakNdu, si idahNdu pe Tuhan, ntah lit kami ngejap pinakit bas daging kula, mindo kal kami kerina Tuhan, tetaplah kami ijayamNdu, ijamahNdu Tuhan, semaka kerina kami banci sehat mejuah-juah. Mekuah atendu Bapa, i bas perkembangan COVID Corona, COVID-19 enda pe, lenga ngadi seh paksa genduari enda. Bapa, erpengarapen kal kami, banci enda mis ngadi, semaka banci min kami pe ndalani kegeluhen enda bagi arusna, bagi enggo siaturkenNdu, pulung ras-ras i bas kebaktin bage pe perpulungen, bage pe ndahi pendahin ras debanna. I bas si enda Tuhan, mekuah atendu Bapa, banci min cidahkenNdu kuasaNdu pe nandangi kami, i bas pengadi kerna virus Corona COVID-19 enda. Terlebih pe man anak-anakNdu kerina si sangana ngukuri, berjuang, i bas guna penyembuhen kekelengen kami pe, kerna si terkena COVID-19 enda, tetap pasu-pasuNdu ia, tetap berekenNdu gegeh pengertin man bana, semaka ia pe tetap sehat dingen mejuah-juah. Bage pe si sangana mengadakan penelitian guna ndatken tambar kerna si, Tuhan si mereken gegeh pengertin kepentaren man bana pe. Tuhan Dibata, ertoto kami man baNdu pe man kerina Moria kami si enggo pe nehken kejuten, surprise i bas ulang tahun Mamre. Tuhan si mereken gegeh kesehatan man bana, ukur erlayas pe, semaka tetap ngasup ia Bapa jadi Moria si tuhu-tuhu, si menjadi tiang doa, jadi ingan tertande man kerina si isi jabu pe. Bage pe Tuhan Dibata, i bas kerna anak-anakNdu si enggo pe ipilihNdu, idiloNdu jadi tim live streaming enda. Tuhan, melala nge enda harapen-harapen si jadi beban, mungkin saja sebagai pergumulan pe i bas ia ndalani kegeluhen enda, semaka menyempatkan waktu, membagi waktu pe i bas dahin-dahin kerina. BerekenNdu man bana gegeh tetap Tuhan, berekenNdu kesehatan, kejuah-juahen man kerina si jabuna, semaka tuhu-tuhu i bas ia ndahiken dahin si enda pe ersinalsal kemulianNdu i bas kerina dampar kegeluhenna pe. Bujur Bapa, i bas kedungen PA kami enda pe, ku rumah kami masing-masing, istirahat kami Bapa i bas berngi enda. Tuhan si nemani dingen kawali istirahat kami pe, masu-masu kami kerina, semaka banci kami istirahat alu tenang tenteram, janah pagi erpagi-pagi mendakkenndulah kami alu gegoh si mbaru si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda kerina iendesken kami man bandu, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajar kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alamindu salah kami, bagi nalami kami salah kalak bak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah Kam terus ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. E maka, i bas enda mari sibegiken ka lagu pujin arah song leader bage pe organista. Alu bulat ukurku, kukataken bujur, i tengah kalak ujur, bas perpulungen enda. La terkira terbelasken belin si lakoken Tuhan, mulia dingen terpuji, kebujurenna rasa lalap. Cidahkenna kuasana man bangsana, alu mereken tanem kalak man bana. I bas kerina si nilakokenna, ia tetap dingen teguh ras bujur. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng atena rasa lalap. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng atena rasa lalap. Perbapan GBKP, bapa nu keluarga, tutus ertanggung jawab, bas ngepkep jabuna. Dem ka alu kekelengen ras pe dem kinihamaten, la gulangkah, la pandangen, malem ate anak jabuna. Tugas-tugas gereja idahikenna, dahin adat pe la itadingkenna. Tanggung jawab warga ilakokenna, terpujilah gelar Tuhan Dibata. Kataken bujur, kataken bujur, kataken Ngataken bujur sabap keleng atena rasa lala. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur sabap keleng atena rasa lala.